Adler! Halime Sultan ve Deli Demir buradan geçmişler. Konya yolu üzerinde bir kervansaray var. Orada geceleyecekler. Hadi yürüyün. Katil. Senin için ölümü göze aldık biz. Her cenkte arkanda aslanlar gibi savaştık. Sen ne yaptın? Kardeşimi öldürdün beni. Olmaz olsun senin gibi Alp. Katil. Onur Alp, öfkene hakim olasın. Ertuğrul'un cezasını toy verecek, sen değil. İt iti ısırmaz. Beyler toyunda aleyhinde karar çıkmayacağını hepimiz çok iyi biliriz. İleri geri konuşma gayrı. Dilini keserim senin. Alpler, alın bunu buradan. Anamın başına bir hal gelirse bu cihanı başlarını yıkarım kardeşim. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah Tuğtekin obaya döner. İnşallah. Allah var gam yok Ertuğrul Bey. Nice beladan beni kurtaran Rabbim. Medet eyle. Anam yaşasın. Dayı oğlum Tuğtekin sağ salim obasına dönsün. Beyim, Karabek geldi. Seni